העלא מאטעס, אונז האלט מיר יעצט פאר לג בעומר, און כ'האב געפיגערט צו מאכן א א quick video הערן עפעס something אויף לג בעומר. לג בעומר, די יארצייט פון רבי שמעון בן יוחאי, ס'איז זייער אינטערעסאנט אז אונז האבן געהאט אסאך צדיקים און אסאך רעבעס, די only one וואס מען מאכט א יום טוב איז רבי שמעון בן יוחאי, לג בעומר. so לאמיר כאפן א קורצע שמועס ווער וואס לג בעומר איז, וואס האט רבי שמעון בן יוחאי אויפגעטון אויף דער וועלט אז אז ער איז אזוי גרויס און מאכט א יום טוב. די גמרא פארציילט אין דף לג, לק, דף לק, אזוי ווי לג בעומר איז די דריי און דרייסיגסטע בלאט פון מסכת שבת, אז ס'זענען געזיצן דריי תנאים, ר' יודא, ר' יוסי און ר' שמעון, ר' שמעון בן יוחאי. און רבי יודא האט זיך אנגערופן ווי שיין זענען די זאכן וואס די מלכות מאכט, די אלע בריקן מיט די אלע גאסן מיט די אלע בעדער, און רבי יוסי איז געבליבן שטיל, רבי שמעון האט זיך אנגערופן זיי מאכן אלעס פאר זיך, זיי מאכן בריקן זיי קענען בעטן tax, און זיי מאכן גאסן זיי זאלן זיך קענען שטעלן זונות, אזוי האט ער יעדע זאך געזאגט. און רבי יודא האט פארציילט פאר מענטשן וואס מ'האט געשמועסט פאר זיין משפחה, און אויף א וועג איז עס אנגעקומען צו די מלוכה, האט די מלוכה גע'פסק'נט אזוי, רבי יודא וואס האט אונז געלויבט, אים גייט מען גרויס מאכן, רבי יוסי וואס איז געווארן וואס האט גארנישט געזאגט, ער דארף גיין אין גלות אויף ציפורי, רבי שמעון בן יוחאי ווייל ער האט אונז אים גייט מען הרג'נען, איז ער אנטלאפן, זיך באהאלטן אין א הייל. אנפאנג האט אים זיין ווייב געברענגט א רעפטל ברויט מיט מיט וואסער יעדן טאג, פאר ער מיט זיין זון ר' אלעזר האבן זיך באהאלטן. איין טאג האט ער געזאגט פאר זיין ווייב אז, ער האט געזאגט פאר זיין זון, רבי, אז אז ער האט מורא פון דעם, ווייל אויב מ'עט איר כאפן, און א פרוי איז דאך נישט אזוי שטארק, און מ'עט איר אויספרעגן, מ'עט איר פייניגן, ער וועט זאגן, אויסזאגן, מוזן אויסזאגן וואו ער איז. האט ער געזאגט קום אינש, ס'איז געשען א נס, ס'איז ארויסגעוואקסן א באקסער בוים מיט א קוואל וואסער, זיי זענען געווען דארט 12 יאר, און זיי האבן געהאט קליידער, אבער זיי האבן מורא געהאט אז די קליידער נאך אזויפיל יארן גייט ווערן פארשימלט, פלעגן זיי א גאנצן טאג זיין אין זאמד און לערנען, און זענען ארויסגעקומען פון די זאמד צו דאווענען האבן זיי אנגעטון די קליידער, אזוי זענען געווען 12 יאר, יענע 12 יאר האבן האט ר' שמעון מיט זיין זון ר' אלעזר געמאכט א גרויסע part פון די זוהר, וואס אונז גיימער באלד רעדן, וואס הייסט תיקוני זוהר. דאס איז איין גמרא פון רבי שמעון. אין דף קל"ח אין מסכת שבת פארציילט די גמרא אזוי אז די חכמים זענען אריינגעקומען לכרם ביבנה, אין א וויינגארטן אין די שטאט יבנה, און זיי האבן געזאגט נביאות, עתידה תורה שתשתכח מישראל, די תורה גייט פארגעסן ווערן פון די אידן, מען האט עס ארויסגעלערנט פון פסוקים, ס'גייט קומען א צייט וואס די תורה גייט פארגעסן ווערן פון די אידן. געווען, שוין די גמרא ברענגט אראפ די גמרא, שרייבט די גמרא, תניא, רבי שמעון בן יוחאי אומר, חס ושלום שתשתכח תורת בישראל, חס ושלום ס'קען נישט זיין אזא זאך, די תורה גייט קיינמאל נישט פארגעסן ווערן פון אידן. און ער זאגט אז די אייבערשטער האט געשוואוירן, די אייבערשטער האט געשוואוירן אז אז איך גיי קיינמאל נישט מאכן פארגעסן, אידן גייען אייביג געדענקן די תורה. דאס איז א מורא'דיגע גמרא וואס די גאנצע זאך וואס אונז האבן נאך די תורה איז אין די זכות פון רבי שמעון בן יוחאי ווי אונז מיר באלד זעהן, דורך דעם וואס ער האט געמאכט די ספר הזוהר, פון דעם דורך דעם איז נישט די תורה פארגעסן געווארן. איז וואס איז וואס איז זוהר? וואס האט רבי שמעון בן יוחאי געטון? וואס איז וואס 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 האט ער צוגעלייגט וואס איז נישט געווען? אין יעדע זאך אין די וועלט איז דא א דרויסענדיגע חלק און אינעווייניגסטע חלק, חיצוניות און פנימיות, מען קען עס זען אין יעדע זאך, לאמיר זאגן מען בויט א הויז, איז אויב מען בויט נאר אינדרויסן מען מאכט נישט אינעווייניג קיין שטיבער איז גארנישט ווערט, די זעלבע זאך אז מען טוט פארקערט, מען מאכט נאר פון דרויסן און מען מאכט נישט, מען מאכט נאר פון אינעווייניג מען מאכט נישט פון דרויסן, עס דארף זיין ביידע equally. א מענטש האט אויך אינעווייניגסטע parts פון זיך און אן האט ער דרויסנדיגע וואס מען זעט. אין די היינטיגע וועלט קען מען זאגן זייער גוט אויף apps, computer software איז דא א back end און א front end, יא? די back end איז קיינער פארשטייט עס איז טיפע זאכן וואס נאר programmers codes מומחים, און נאכדעם איז דא די front end וואס יעדער זעט דאס איז די חיצוניות part. די זעלבע זאך איז דא אין די הייליגע תורה. די הייליגע תורה האט די חיצוניות וואס דאס איז טרוקן שולחן ערוך, הלכות, חומש, פשוט'ע זאכן וואס מען דארף טון און מען מוז דאס טון. אבער ס'איז דא א part וואס הייסט פנימיות התורה וואס זאגט דיר יעדע זאך פארוואס טוסטו עס, וואס געשענט ווען דו טוסט עס, וואס איז די טיפקייט פון דעם, דאס איז פנימיות התורה. איז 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 איז. ווען מען טוט ווען נאר חיצוניות, געשענט אלע מצוות, מען איז נישט עובר אויף די שולחן ערוך. אבער דער אייבערשטער האט נישט ליב קיין robots. ער וויל נישט זאלסט קומען אין שול יעדע צופרי, זאגן די זעלבע זאך יעדן טאג, אנדרייען די זעלבע זאך, נישט טראכטן וואס דו טוסט, נישט וויסן פארוואס דו טוסט עס. ער וויל מען זאל פרעגן קשיות. אויב איינער זאגט אז מען טאר נישט פרעגן קיין קשיות אויף אידישקייט, קען מען אראפלאזן צוויי פעטש. מען דארף אויף יעדע זאך פרעגן א קשיא, און יעדע זאך איז דא א פשט, און אז מען פארשטייט די פשט טוט זיך די מצוה גרינגער, טוט זיך די מצוה געשמאקער, ס'געשענט העכערע זאכן, און דאס וויל דער אייבערשטער. דאס איז פנימיות התורה. פנימיות התורה איז, יעדע זאך וואס דו טוסט, פארוואס טוסטו עס, וואס געשענט ווען דו טוסט עס, וואס איז די פשט דערפון, וואס איז די טיפקייט. און דאס וואס אונז, וואס אונז וועלן באלד צוקומען נענטער צו אונז, איז האט דער בעל שם טוב עס נאך מער אויסגעברייטערט און נאך מער אראפגעברענגט פאר אונז. אין פנימיות התורה, ווער ס'האט אונז אויסגעלערנט פנימיות התורה איז דא דריי רעבעס, רבי שמעון בר יוחאי, די ארי הקדוש און די בעל שם טוב, אלע דריי האבן די זעלבע ראשי תיבות פון זייער נעמען, שי"ן בית יו"ד, שמעון בן יוחאי, שלמה, יצחק בן שלמה, די ארי, און די בעל שם טוב האט געהייסן ישראל בן שרה. ס'איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך אז זיי אלע דריי האבן געטון די זעלבע whatever, אזוי ווי איך וועל עס מסביר זיין, איז די זעלבע דאס. ס'איז ראשי תיבות שבי, ס'איז דא א פסוק וואס איז מרמז עליתי למרום זענען ארויפגעגאנגען אין הימל, שויתי שבי זיי האבן אראפגעברענגט די דריי צדיקים האבן אראפגעברענגט אויך אין די ווארט די ערשטע ווארט פון תורה בראשית איז ליגט בית איז בשביל ר' שי"ן בית יו"ד די דריי די צדיקים איז באשאפן געווארן די וועלט יא איז וואס איז פנימיות התורה וואס האט רבי שמעון און וואס וויאזוי האט עס רבי שמעון אראפגעברענגט ארי הקדוש אראפגעברענגט און די בעל שם טוב וואס ער האט געטון איז רבי שמעון בר יוחאי געווען די ערשטע וואס האט עס אפגעשריבן. עס איז אייביג געווען זאכן וואס הייסט קבלה מיינט אז איינער איז מקבל פונעם צווייטן, עס איז נאר געווען א וועג וואס מען איז געגאנגען צו א רבי, ער האט זיך עס אויסגעלערנט, און עס איז געווען צייטן וואס גאנץ כלל ישראל האט געלערנט קבלה, דאס איז געווען די צייטן פון ווען די אידן זענען געווען אין ארץ ישראל האט יעדער איינער עס געקענט, עס איז דא א מעשה פון קאזשניצער מגיד אז אז עס איז געווען א דיבוק, א דיבוק איז אריין אין א מענטש, א דיבוק איז א נשמה וואס דרייט זיך ארום און זוכט א תיקון, ס'קען זיך אריינכאפן צו א מענטש און מ'קען וויסן ווייל מ'קען הערן א אנדערע קול קומט ארויס פון אים אדער ער רעדט אן דעם וואס ער זאל שאקלען די ליפן. און די דיבוק האט גערעדט צו די קאזשניצער מגיד מיט גרויס חוצפה. האט אים די קאזשניצער מגיד געפרעגט ווער ביסטו אז דו קענסט רעדן צו מיר אזוי מיט חוצפה? זאגט איך בין געווען אין די צייטן פון בית המקדש, איז געווען א נביא זכריה וואס מ'האט געהארגעט, איך בין געווען די ערשטע וואס האט אנגעפאנגען די fight, כ'האב אים געגעבן די ערשטע פראסק. דו פרעגסט אויב אזוי איך קען רעדן צו דיר מיט חוצפה, ווען איך האב געלעבט האט יעדע אכט יעריג יונגל געקענט וואס דו קענסט היינט, ער איז געווען א אלטע צדיק, so מ'האט געקענט קבלה, אבער נאכדעם איז עס פארגעסן געווארן, רבי שמעון בר יוחאי האט עס אפגעשריבן אין ספר הזוהר, לאנגע לאנגע שטיקלעך פון זוהר, ס'איז דא זאכן וואס איז גרינגער צו פארשטיין, ס'איז דא זאכן וואס איז שווערער צו פארשטיין וואס מ'דארף האבן א רבי, ס'איז טיפע זאכן, ס'איז די פנימיות התורה איז אפגעשריבן אין זוהר. אסאך יארן שפעטער איז עס נתגלה געווארן, ס'מיינט די ספר הזוהר פון ר' שמעון ביז מ'האט עס actually געלערנט איז געווען באהאלטן. ס'האט אויך א גאנצע חשבון וואס איך פארשטיי נישט פונקטליך, עס האט געדארפט ארויסקומען א certain צייט, מ'האט עס געטראפן אין א פאס, א גאנצע מעשה דא. אמאל פלעגט מען לייגן scrolls אין פאסער. okay, מאכט sense. שוין, דאס איז די רבי שמעון בן יוחאי פנימיות התורה. זייער אסאך זאכן וואס אונז טומער. וואס אונז ווייסט מען אפילו נישט קומט פון קבלה. כ'וועל זאגן אפאר משלים די עולם זאל וויסן אז אונזער גאנצע חסידישע lifestyle איז always געשטעלט על פי קבלה. למשל, ס'דא אזא זאך שבת האט מען צוויי חלות, די רעבעס האבן י' בית חלות, 12 חלות. אבער א פשוטע איד מאכט נישט י' בית חלות, ווען א פרוי פלעכט א חלה מאכט זי עס פון זעקס צעפ, פון זעקס שטיקלעך. זעקס מיט זעקס איז 12, מ'מאכט צוויי חלות. אזוי מאכן פרויען חלות. יא. ס'דא נאך א מנהג, פרויען וואס מאכן נישט קיין געפלאכטענע, מאכן איין חלה און מען לייגט ארויף איין צאפ וואס קוקט אויס ווי א ו', איז אויך די זעלבע זאך צוויי ו'ן. יא. ס'איז דאס על פי קבלה וואס אונז טוהן מיר. נאך א קליינע זאך, but ס'אינטערסאנט איך האב עס די ארי הקדוש ס'קומט פון די ארי, אז פאר מען מאכט קידוש גיסט מען צוריק א טראפ, ביי הבדלה נישט. על פי קבלה איז דא עפעס א ענין נאר ביי קידוש זאל מען עס טוהן און נישט ביי הבדלה. ס'איז זייער זייער די אושפיזין, די אושפיזין סוכות, אז ס'איז דא די ערשטע טאג, עס קומט עס א זוהר, איז איז דאס איז סתם אונז לעבן מיר עס, אונז ווייס מיר אפילו נישט. אונז מיר באלד צוקומען ווייל דאס האט אונזער בעל שם טוב ארויסגעלערנט אז יעדע איד זאל עס קענען טון, איך וועל עס באלד מסביר זיין. אבער צווישן בעל שם טוב און רבי שמעון איז געווען די ארי הקדוש, די ארי הקדוש איז סך הכל געקומען, איז געווען א גרויסע נשמה, האט מגלה געווען נייע זאכן, אבער ער האט אויך מורא'דיג מסדר געווען, אויסגעשטעלט א סיס אויף א סדר, ווען אין זוהר איז עס דא א שטיקל דא, איז דא א שטיקל דארט, ס'איז אויף די סדרה, ער האט עס. מפרש געווען און מסדר געווען און צוגעלייגט, צו ער האט צוגעלייגט נייע זאכן איז דא א מחלוקת, ס'איז דא וואס זאגן אז יא, און ס'איז דא וואס זאגן אז דאס וואס ער האט צוגעלייגט איז איז די אלטע אויך געוואוסט נאר נאר דאס האט מען נישט אראפגעשריבן, מ'האט נאר אראפגעשריבן די ערשטע איין חלק, און ער איז געקומען ער האט אראפגעשריבן נאך זאכן. שוין, דאס איז די ארי הקדוש, but וואס די נענטסטע צו אונז איז די בעל שם טוב. די בעל שם טוב איז צו מסביר זיין דא די בעל שם טוב האט געטון, איז דא א מעשה מיט רבי הערשעלע זידיטשויבער און די קצות. די קצות החושן האט געוואוינט אין די זעלבע שטאט ווי רבי יצחק אייזיק בן ספרין, די טאטע פון רבי הערשעלע זידיטשויבער האט געוואוינט. און דער רבי יצחק אייזיק פרי פלעגט אסאך זיך דרייען ביים קצות, ער קענט לערנען, זיי האבן גערעדט אין לערנען. און ער האט געוואוסט אז ער האט א זון וואס קען אויך אסאך לערנען, הערשעלע, ער איז געווען א יונגע יונגע בחור צו א יונגערמאן, האט אים געזאגט, זאג, זע דיין הערשעלע זאל אנקומען אהער, האט טאטע אים געזאגט, ער איז נישט געקומען, האט אים אבער זייער שטארק געוואלט זען, האט ער געזאגט, זאג אים אז דו הייסט אים, טאטע הייסט, מוז מען פאלגן, שוין, האט מען געהייסן, ער האט געפאלגט די טאטע, און ער איז אנגעקומען, ער איז אנגעקומען צום קצות, האט נישט געזאגט ווער ער איז, האט אנגעפאנגען צו רעדן און לערנען, האט ער געכאפט, אה, דו ביסט הערשעלע אייזיקס, זאגט אים, יא. איך וויל דיך פרעגן, פארוואס צו מיר, איך האב אפאר מאל געזאגט פארן טאטע איך וויל דיך זען ביסטו נישט אנגעקומען, און צו די תלמידים פון בעל שם טוב, ער איז שוין געווען שפעטער, אבער צו זיי פארסטו אסאך. האט ער געזאגט פאר די קצות, איך וועל דיר מסביר זיין וואס דער בעל שם טוב האט געטון, מיט א משל, ס'איז געווען א מענטש וואס איז געפארן צו א ווייטע מדינה, א ווייטע קאנטינענט, אונזער לעבן איז אינגאנצן אנדערש פון זייער לעבן, ער איז געווען דארט א שטיק צייט, ער איז צוריק געקומען, ער האט געוואלט פארציילן פאר די וועלט וואס, נישט פארשטאנען וואס ער רעדט, ס'איז געווען אזוי פרעמד, שוין. ס'איז דורך אסאך יארן שפעטער איז נאך א מענטש געפארן אהין, ער איז שוין געקומען ער האט שוין בעסער explained און ער האט שוין בעסער אויסגעמשל'ט, מ'האט שוין אביסל פארשטאנען וואס ער רעדט, וואס ס'טוט זיך אין יענע ווייטע לאנד. ביז יארן שפעטער איז געפארן א דריטע מענטש, ער איז צוריק געקומען און געזאגט עכט איז די וועלט די זעלבע זאך, די לאנד מיט די לאנד די זעלבע זאך, מ'דארף אנדערש קוקן אויף עס, מ'קוקט אנדערש וועסטו פארשטיין אז ס'איז די זעלבע זאך. דאס איז רבי שמעון בן יוחאי, די ארי הקדוש און די בעל שם טוב. רבי שמעון בן יוחאי האט אונז פארציילט וואס טוט זיך אויף יענע וועלט, but ס'איז שווער צו לערנען און ס'איז געווען נישט געווען אזוי גוט אראפגעברענגט. די ארי הקדוש איז געקומען האט עס בעסער מסדר געווען און האט עס האט עס אויסגעברייטערט, אבער ס'איז נאך אלץ געווארן געווען א זאך וואס נאר דערהויבענע אידן האבן געלערנט, ווייל צווישן נאך די ארי הקדוש, צווישן די ארי הקדוש און בעל שם טוב איז געווען כת ש"ץ. זיי האבן גענומען קבלה און עס און גענוצט אויף א פארקערטע וועג, און ס'האט געברענגט אסאך חרבנות, ס'איז געווען א חרבן אדער פון וואס מ'האט נישט קבלה געטון אויף די הייליגע וועג, איז מען זייער פארפארן. so דעמאלטס האט מען געמאכט אזא זאך אז נאר אויב מ'איז פערציג אדער אויב מ'האט געענדיגט ש"ס דעמאלטס מעג מען לערנען קבלה, אז נישט יעדער זאל עס לערנען. איז דאס איז געווען פארן בעל שם טוב. בעל שם טוב איז געקומען מיט א נייע חידוש, א חידוש עצום. יעצט לאמיר, יעצט נעם ארויס די יחודים פון קבלה, ער האט ארויסגענומען אלע שמות, דאס איז פאר גרויסע מענטשן זיי זאלן עס לערנען. ער האט גענומען יעדע זאך פון קבלה און אנגעטון פשוט'ע קליידער. ער האט אריינגעלייגט אין א דרך פון לעבן, פון די מנהגים, פון שבת, פון די טון א מצוה מיט שמחה, וואס יא, וואס חסידים פארברענגען, ס'איז בעל שם טוב מחדש געווען, צו דינען דעם אייבערשטן אויף יעדע פלאץ, רצה אלוקים לעשות דירך בתוהו, דער אייבערשטער וויל זיין, ווען מען רעדט, ווען מען ארבעט, זאל מען טראכטן פונעם אייבערשטן, עס איז בעל שם טוב מחדש געווען. אין אנדערע ווערטער, ער האט געמאכט אז יעדע מענטש וואס איז א איד, אפילו ער איז דער גרעסטע עם הארץ, קען זיך פירן על דרך הקבלה, ער האט עס אריינגעלייגט אין א דרך עבודה. יא. so דאס איז די גאנצע שמועס וואס אונז האמיר געהאט, לאמיר עס אזוי ווי אראפברענגען, וואס דארף איך טון אלס איד צו לערנען פנימיות התורה? איז ברוך השם אז ס'איז היינט א וועלט וואס ס'איז דא אלע ספרים, איך האב נישט אלע, ס'איז דא זייער אסאך ספרים איבערגעטייטשט אויף אידיש, חסידישע ספרים, די מאור עיניים און אנדערע, ס'איז דא זייער אסאך ספרים מיט. מיט א פירוש אויב מען פארשטייט נישט זענען זיי גוט מסביר, און ס'איז אויך דא זייער אסאך גוטע מגיד שיעורים וואס לערנען פאר חסידות אויף א פשוטע אופן וואס יעדער זאל עס קענען פארשטיין, און זיי לערנען פאר קבלה אויך אויף א פשוטע אופן אז יעדער מענטש זאל עס קענען פארשטיין. דאס איז געשען נאר די לעצטע צען יאר, דאס איז נאך קיינמאל נישט געווען זייט די וועלט שטייט, אזא מין אפנקייט אין חסידות און קבלה אז יעדער מענטש זאל קענען אנקומען צו דעם, איז דאס א סימן אז משיח גייט שוין קומען. ווייל די ארבעט וואס די בעל שם טוב האט געטון ווערט אנגערופן אורו של מלך המשיח, צו elevate ן די וועלט, אז די גאנצע וועלט זאל אנקומען צום אייבערשטן דארף יעדער קענען פנימיות התורה און וויסן, ווייל איז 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 מען זעט ממש די לעצטע צען פופצן יאר. literally אז ס'קומען אויף משפיעים וואס טויזענטער מענטשן הערן זיי אויס און דאס רעדן זיי. ס'דא א באקאנטע בריוו וואס די הייליגע בעל שם טוב האט געשריבן פאר זיין שוואגער רבי גרשון קיטובער, ער שרייבט אז ער איז געווען ראש השנה און ער האט געמאכט עליית נשמה און ער האט געטראפן ביז ער איז געגאנגען פון איין היכל צום היכל ביז ער איז אנגעקומען צום היכל פון משיח און ער האט געפרעגט משיח אימתי קמאית מר ווען קומסטו? האט דער משיח געענטפערט כשיפוצו מעינותיך חוצה, אין ליובאוויטש איז דאס א גאנצע אז ווען דיינע אוצרות זאלן ארויסרינען אויף די גאס און ויעשו כל העולם יחידים כמוהו, יעדער גייט טון דאס וואס דו האסט געטון, דעמאלט זאלסטו וויסן אז משיח גייט קומען, און דאס געשענט טייערע אידן. so מען דארף לערנען חסידות, און מען דארף פארשטיין וואס מען טוט, און מען דארף לעבן מיט פנימיות התורה, און אזוי קען מען אונז האבן א חלק אין רבי שמעון בן יוחאי, אונז קען מען האבן א חלק אין זוהר, איך וויל זאגן נאך איין זאך, אז, אפשר זאל איך זאגן נאך צוויי זאכן אדער נאך דריי זאכן אויך, אבער אז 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 זאגן זוהר, זאגן אפילו מען פארשטייט נישט, איז אויך א גרויסע זאך, און ס'איז דא שטיקלעך ביים דאווענען כגוונא בריך שמיה וואס איז שטיקלעך זוהר, ס'איז דא ביי ביי די שבת אין די זמירות שטייט א שטיקל זוהר וואס מ'קען plain זאגן, שטייט מען האלבוועגס, שטייט מען דריי פערטל, וויפיל פארשטייסט, ס'איז ס'איז דא א special קדושה אויף די ספר הזוהר וואס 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 באגלייט אונז אין דעם פינסטערן גלות, specially אז אונז זעמער חסידים און אונז לעבן שוין נאך דעם ארי און נאכן בעל שם טוב וואס זיי האבן אסאך מער ארויסגעברענגט. און צום פריער דערמאנט די מעשה פון ר' הערשעלע זידיטשויבער איז אינטערעסאנט צוצולייגן א שיינע מעשה. רבי הערשעלע זידיטשויבער האט געזאגט, ער פלעגט רעדן פון זיך געהעריג, האט ער געזאגט אז ער איז א תלמיד פון רבי שמעון בן יוחאי, און ער געדענקט נאך ווי מ'איז געזיצן אין וואלד און מ'האט געלערנט, און ער געדענקט נאך certain שטיקלעך פון זוהר ווי ער איז געזיצן דארט. איז דא צוויי מעשות אויף דעם, איינס אז ער האט אפגעשריבן כתבים אזוי ווי א פירוש אויף די זוהר צו אויף קבלה, און ער האט עס געשיקט מיט א מענטש וואס איז געפארן אויף מירון, און ער זאגט לייג עס אראפ אויף די קבר פון רבי שמעון בר יוחאי און שרייב מיר צוריק א בריוו וואס איז געשען. יענער האט אים צוריק געשריבן אז אזוי ווי ער האט עס אראפגעלייגט איז עס נעלם געווארן. א אנדערע נוסח איז אז עס איז געקומען א הענט און האט עס גענומען. נאך איז דא א אנדערע מעשה, ער האט געהאט א איידעם וואס האט געהייסן דער ראזלער רב, און ער האט אמאל אריינגעקוקט ביי די קלאמקע ביי די טיר ביי די לאך וואס די שווער טוט ביינאכט, דער רבי הערשעלע זידיטשויבער זיין איידעם, האט ער געזען ווי ס'זיצט דארט א יונגע מענטש מיט א אלטע מענטש און זיי שמועסן עפעס א שטיקל זוהר, און די אלטע מענטש זאגט א פשט און די יונגע מענטש זאגט א פשט און רבי הערשל זידיטשויבער אליין זאגט א פשט און זיי ביידע זאגן אז דאס איז די בעסטע פשט. און ס'איז געקומען צו תורה האט רבי הערשל זידיטשויבער געזאגט דעם זוהר און ער האט געזאגט רבי שמעון בר יוחאי זאגט אזוי פשט און ארי הקדוש זאגט אזוי פשט און איך זאג אזוי פשט און ביידע האבן מסכים געווען אז מיין פשט איז די בעסטע און אויב עטס גלייבטס נישט קענט עטס פרעגן דעם קליינעם שווארצן אינגערמאן וואס ער האט אריינגעקוקט ביי די ביי די ביי די ביי די טיר. יא, איז לכבוד התנא לשם ויחוד, דער אייבערשטער העלפן תורתו מגן לנו, עס מאכט מיר א יום טוב און אונז פרייען מיר זיך אז אונז האבן זוכה געווען צו אזא גרויסע רבי, און אונז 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 connect מיר צו אים, ווייל ער ברענגט אונז נאנט צום אייבערשטן, און אז מיר דינען דעם אייבערשטן אויף די וועג מיט א געשמאק, מיט א הארץ, נישט נישט אויף א robotic וועג פון פאלגן פאלגן פאלגן, מען טאר נישט אוועקלייגן די שולחן ערוך, מען טאר נישט קיין איין זאך עובר זיין חס ושלום, ביי עי דזשעי טווערסקי, איך ענדיג מיט דעם, האסט געהערט פון אים? א גרויסע, יא יא, so ער איז געווען א גרויסע psychiatrist, ער האט זייער געהאלטן פון די twelve step program, איך האב אמאל געהערט א recording ווי ער רעדט צו מענטשן פון twelve step program, און א איד פרעגט אים דארט, איך האב געארבעט די twelve step program, און ס'ארבעט פאר מיר, איך פיל connected צום אייבערשטן, וואס דארף איך נאך, איך דארף שוין נישט טון קיין מצוות, איך דארף שוין נישט, ווייל די twelve step program איז א spiritual program, ס'איז דאס. האט אים זייער גוט געענטפערט. האט ער געזאגט, א מענטש קויפט any מאשין אינדערהיים, לאמיר זאגן א וואש מאשין, ס'קומט instructions פון די קאמפאני וויאזוי מ'אינסטאלט עס, און דער מענטש זאגט איך דארף instructions, איך פלעג אינסטאלן, ער אינסטאלט עס וויאזוי ער וויל. נאר ווען ס'צוברעכט זיך רופט ער די warranty, די warranty זאגט אים, I'm sorry, האסט געדארפט follow ן די instructions, דו זיי נישט קיין חכם, מ'האט דיר געהייסן וואס? follow די instructions, דא א שולחן ערוך טו אלעס וואס די שולחן ערוך טוט, אין addition צו דעם לערנט מען, ווייסט מען וואס מ'טוט, און מ'טוט עס מיט א ליכטיגקייט.